Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, ya ten kaw na, 2024 ning May shata 24 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Manmaw Nmawk mare kaw May shata 24 ya shani hta mung, Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli hte mali lang bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Nmawk ginra dap jung ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe, KIA Pawngpawm hpyen hpung ni May shata 7 ya shani kaw na, htim gasat nga ai rai nna ya aten, 437 Myen hpyen gumshem dap hpe gasat nga ding yang re lam mung chye lu ai. Nmawk ginra kata gasat gala majan a majaw, ginra masha ni yawng ngu na, hprawng koi yen nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap kawn mung mare kata hkrum mara bawm jahkrat gasat ai majaw, mung shawa dum nta 200 grup yin hten za mat ai lam mung nga ai re. Kaba na Wunpawng ninghtoi, uhpung uhpawng kaw nna lit la hpaw sharin ya ai, Ta Sama Hpaji jawng a sanit lang na, Ta Sama jawng yu lamat shagrau hpawng lamang hpe, May shata 24 ya jahpawt, 9:00 chyen aten hta Wa Pa na rungwang kaw galaw la lu sai re. Prat masa hta hkan nna kung kyang ai kanbau hpaji langai ngai sha pyi chye da ra ai. Ya sharin la sai Ta Sama Hpaji hpe tatut jai lang nna, kung kyang ai hte tsaw dik ai hkam la lam ni hpe tawn let, tinang a prat shawng lam hta, kanbau bungli kaba galaw lu ai, greng rak ai Ta Sama sara ni byin tai lu hkra, shakut sa wa mu nga nna, hpawng lamang hta jawng yu sai jawng ma ni hpe, sara Sumlang Gumja Awng kaw nna shatsam mungga jaw ya ai re. Ta Sama Hpaji hpe madung lit la woi awn sharin ya ai, jawng up sara kaba, Pung Shwi Zau Yaw kaw nna, jawng yu sai jawng ma ni hpe, jawng yu lamat jaw shagrau ya ai hta, Diploma Ta Sama Hpaji sharin ngut ai jawng ma ni marai 15 hte, laning mi pang hta Ta Sama Hpaji sharin hkam la ngut sai jawng ma ni marai manga, yawng marai 20 nga ai re. Ndai Ta Sama Hpaji jawng hpe lai wa sai 2016 ning kaw nna, hpaw sharin wa ai hta, jawng lung ladaw hpe lahkawng ning masat da ai re. Ja gumhpraw mayak manghkang amyu myu a majaw, jawng n lu lung mat sai ramma, la kasha ni Ta Sama Hpaji hte kanbau bungli galaw lu na matu madung yaw shada let hpaw sharin ya nga ai hta, ya aten matsat ning ladu hkrum sai re. Ndai jawng hta hpyen yen dabang shara shagu na ramma la kasha ni law law, sa du sharin hkam la nga ai re hpe mung chye lu ai. Jawng yu hpawng hta saw shaga da ai nawku hpung woi sara kaba ni, jawng ma kanu kawa ni hte jawng magam gun ni, Wa Pa na magam gun ni, shang lawm ai hte galaw la lu sai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Kamai Mya Sing Yawng Lawk kaw May shata 22 ya shana, 10:12 aten daram hta, dum nta langai wan hkru wa ai hta, kawa la langai wan hkru la ai majaw, asak si sum mat ai lam ginra masha ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Dum nta wan hkru ai gaw, Mya Sing Yawng Lawk na, Salang Gaw Lu Naw a dum nta rai nna, shat shadu sha ai wan nhtawm kawn, wan hkru hpang wa ai re hte, wan hkru wa ai majaw, dum nta yawng hkru lawm mat ai sha n-ga, dum nta madu Salang Gaw Lu Naw asak 77 ning mung, hkala hkrum mat ai re hpe chye lu ai. Dum nta wan hkru ai kaw hkala hkrum ai Salang Gaw Lu Naw gaw hkala ningma sawng ai majaw, si gawn lajang nga ding yang kaw May shata 23 ya shani, asak si sum mat sai re hte, shi a hkum tsawp moi mang hpe May shata 23 ya shani, 10:12 aten daram hta makoi mayang kau sai lam chye lu ai. Ndai laman kahtet shadang tsaw jat nga ding yang re hte, May shata 24 ya jahpawt 7:00 aten daram hta mung, Myitkyina shata pru lawk kaw, maza nat ai wan kawn dum nta lahkawng hkru lawm mat ai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hte KIA, KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan laja wa ai majaw, May shata 12 ya shani kaw nna, hpyen koi yen nga ai Sumpyi Yang hpyen yen mung shawa ni, malu masha hte tsi mawan hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, hpyen yen mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Sumpyi Yangpye mung shawa ni gaw gasat gala majan laja wa ai majaw, dumbru dumbra hprawng koi yen ra mat ai rai nna, ya aten ndai hpyen yen mung shawa ni hpe kahkyin la nhtawm shim lum ai nam maling kata de seng ang ai salang ni kawn bai htawt koi yen hkawm nga ai hta, malu masha nga shara gawgap la na arung arai ni ra kadawn nga ai lam, hpyen yen mung shawa langai ya na zawn tsun ai. Dai gaw Moga, Tsi Mawan, malu masha, dai ni hte ahkyak ai ga rai nga, Tsi Mawan ya nang kan mase, baw machyi re ni tsawmra law mat nga. Sumpyi Yang mare kaw mung shawa htinggaw 200 jan nga ai rai nna, ya aten shim lum ai hpyen koi yen shara kaw du nga ai hpyen yen mung shawa htinggaw 100 jan nga sai hte, hpyen yen htinggaw nkau hpe gaw naw htawt sit la ra ai re hpe mung chye lu ai. Ya aten Sumpyi Yang mare kata, Myen hpyen gumshem dap ni shara la nna nga nga ai majaw, hpyen yen mung shawa ni mare kata de wa nna ra ai arung arai gan wa la na ni hpe mung, rim la ai lam ni galaw nga ai majaw, dum nta kawan katsan n mai galaw ai hpyen yen mung shawa ni grai yak hkak jam jau hkrum nga ai re hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Hpyen majan a majaw tinang shim lum dum ai shara de gan koi yen nga ai, Kasu mare na hpyen yen mung shawa ni, malu masha nga shara dinghku kata lang rung lang rai hte, kaga tsi mawan ni yak hkak ra kadawn nga ai lam hpyen yen mung shawa ni shana ai kaw na chye lu ai. Ndai zawn kalang bai kajawng kaja hpyen koi yen, ndai zawn kalang bai kajawng kaja hpyen kahtap yen ra wa ai gaw, shara shagu de majan laja wa ai majaw re, aten galu na wa yang, hpyen yen mung shawa ni grau nna yak hkak wa mai ai lam matut tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen nga ai kaw na bai nhtang wa ai Kasu mare ni, ya aten majan kalang bai laja wa ai majaw, shim lum ai shara de bai kahtap yen ra ai lam, Kasu hpyen mung shawa ni shana la ai kaw na chye lu ai. Shiga ni hpe hkam jan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.